Whakarākeihia te tātauira haki. Tapahia ngā tātauira e rua. Whētuitui mā te rārangi o waenganui. Whētuituihia ngā kopakopa hoki. Whētuitui te kopakopa tuatahi ki mua, a te mea tuarua ki muri. I aha kē takoto papatahi ana, whakapiria ngā ripa ki te taha o te tātauira tuarua. Whakapiria ngā ripa o raro ki te pepa tūāpapa. Whakapiria a Haki ki te taha whakatūnga o te whārangi kia kaua ia e puta i te whārangi inā whētuituihia ia ki raro. Me mātua hāngai te noho o ngā kopakopa o te puka ki tērā o te tūāpapa.